nyiram debu ya. Ternyata tidak. Kira kamu cewek beneran, ternyata 250 masih ada kembalian. Aldi Ramadan 93 NYP Koran 1. Lupa namanya, tapi ingat rasa. YP Koran 117 Aldi Ramadan 93 meledak habis. Kalau fisik kalah sih, apalagi kalau bukan hijau mana sudah 3. Kelas lagi YP Koran, sabar nggak juga, nggak enak kan dipijak. Aldi Ramadan 93 Jelun Fiaba. Kalau mau wala mo naman.
gagal. Tapi kalau dekat gak jadian, aku top global. Spesial Bilawe Aldi Ramadan 93. Oke, Yudi tempatnya ya betul. Oke, Yudi tempatnya. Selalu berhati-hati dengan saya dengan janji lagi kita pulang utamakan keselamatan. Jangan buru-buru. Makan waktu kita bantu ya. Bila lagi betul. Tapi ini SKM Blitz. Jaman spesial Dwi 17 gas lagi. Sudah pulih. Lalu salah pilih. Madrasah BSD. Bisa Bilawe Aldi Ramadan 3. Sultan Bos. Jangan disegel. Gas lagi YB Kodel 1-1. Kita kemana nih Pak Dulun? Ini jalan motor gak parah Dulun. Tapi sengaja lagi nih betul. Tapi baru disinggap ini Pandian. Ya itulah, sengaja lagi nih Pak Dulun, sebentar lagi nih. Terus disinggap Pandi, kira-kira di Pandian. Oh, Pandi Dulun. Oh, ya macam itu di Pandi. Ini terlalu enjoy Pandi ya. Telepon apa lah katanya? Lagi, sengaja lagi Pandi. Mana aja dulu. Oh, jangan ada juga Pandi. Selamat hari. Andi kata tahu ya. Aduh. Apa ni lah mulai dari mana?
See you next time and